Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena ketemunya di sini dan nanti ketemu saya sudah. Hari ini kita lanjutkan pelajaran yang kemarin sudah disampaikan bahwa luas daerah akan dibahas hari ini. Perhatikan, kurva di bawah ini diarsir, maka luas daerahnya bisa dihitung atau tidak. Kalau seperti ini, coba saya tanyakan dulu kelompok sebelah selatan. Iya. Kelompok sebelah timur. Iya. Kelompok sebelah utara. Iya. Yang betul dari tiga jawaban yang beragam adalah tidak bisa. Luas daerah yang semacam ini adalah Pak, ada yang baru nih Pak. sudah simpatikan Pak Bagus. Apa itu? Ada orang ini ya. Untuk tadi sudah ada yang benar. Sekarang saya ingin lihat yel-yel yang beberapa hari sudah dikumpulkan. Foto 12 IPA 3 mana yel-yelmu? Yaitu pelajaran semua ini untuk kita semua, ya kan? Berarti ilmunya bukan untuk saya, untuk kita, atau itu hal, tapi untuk semua. Untuk itu kita bersama-sama menyanyi semua tentang kita. Ya? Harus menghayati karena lagunya ini 2014 dibanding